Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi diberi oleh Allah peluang, kesempatan atau taufiknya untuk mendalami selok-belok agama. Lebih-lebih lagi topik yang akan kita bahas pada pagi ini yang berkaitan dengan anak yatim, harta anak yatim, yang berkenaan dengan pokok-pokok hukum hakam warisan atau faraid. Kedua-dua jenis ilmu ini masih banyak dari kalangan masyarakat kita yang terlepas pandang atau dengan kata lain kurang mendapat perhatian. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Ma'un. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Tahukah kamu siapakah orang-orang yang mendustakan agama? Mereka adalah orang yang bersikap kasar terhadap anak yatim. Ini memberi isyarat mendera atau menganiaya anak yatim termasuk dosa yang sangat besar. Malah secara khusus Nabi Muhammad, marah secara khusus Allah berfirman dalam surat Ad-Duha, fa'ammal yatima fala tanhar, terhadap wa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar. Terhadap anak yatim jangan kamu bentak. Terhadap anak yatim jangan kamu bersikap kasar. Dan topik yang kedua tentang hukum hakam faraid. Tidak keterlaluan kalau kita katakan bahawa ilmu faraid termasuk salah satu ilmu yang agak rumit. Namun demikian, kita perlu berhati-hati dalam hal pembahagian harta pusaka. Sebab ada ayat Al-Quranul Karim yang menyebut barang siapa yang
curang dalam pembahagian harta pusaka, dia akan dibenam dalam neraka kekal abadi. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Dan karena ini tafsir, bukan pembahasan fiqh, kita hanya mempelajari ayat Quran dengan tafsirannya sepintas lalu. Pada garis besarnya saja. Maklumat kita tentang pokok-pokok bagaimana seharusnya sikap kita terhadap harta anak yatim dan bagaimana sikap kita terhadap pembagian harta pusaka. Kita langsung saja pada tafsiran ayat. Lihat muka surat 223 dari kitab Tafsir Al-Furqan. Juz yang keempat, halaman 223. Mukaddimah. Pada ayat yang lalu, yang kita telah bahas semalam, hari Isnin, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkan agar kita mengembalikan harta anak yatim setelah dewasa, harta anak yatim yang diamanahkan oleh bapa mereka yang telah meninggal dunia, sama ada kita sebagai wali atau wasi, penerima wasiat, kita perlu serahkan harta yang diamanahkan itu kepada anak yatim, tapi dengan syarat setelah mereka dewasa. Yang kedua, jangan kamu kawini anak-anak yatim perempuan jika kamu bimbang, tidak boleh berlaku adil. Yang dengan perkawinan itu, kita barangkali berpeluang untuk mengambil harta anak yatim. Jangan. Kalau ingin kawin, kawinlah dengan wanita-wanita lain. Boleh. 1, 2, 3, 4, itu batas maksimum. Sebagaimana yang telah kita jelaskan semalam dalam bab poligami. Dan yang terakhir, pelajaran yang lalu, bila kamu ingin mengawini, kamu mesti bayar mahal atau mahar. Bayar mahar. Bukan mahal ya. Mahar, ar di belakangnya. Yaitu mas kawin. Nah, pada ayat-ayat berikutnya pula Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan syarat bila harta anak yatim itu diserahkan. Dia ada syarat. Ini ayatnya. Ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Dengar dulu terjemahan harfiah, literal translation. Apa kata Allah? Jangan kamu serahkan kepada orang-orang yang belum sempurna akalnya. Maknanya anak yatim itu.
yang hartanya ada pada kita. Jangan serahkan jika mereka masih kecil, kecuali apabila telah sempurna akalnya. Harta mereka yang ada dalam kekuasaanmu, yang dijadikan Allah sebagai pokok-pokok kehidupan. Allah katakan, harta yang ada pada tanganmu itu, dia dijadikan Allah sebagai pokok kehidupan. Apa makna pokok kehidupan? Nanti kita akan jelaskan dalam tafsir. Berilah mereka belanja dan pakaian dari hasil harta itu. Dan ucapkanlah kepada mereka kata-kata yang baik. Hadirin dan hadirat, kesimpulan yang dapat diambil dari ayat itu, di sini ada 5. Dari ayat yang kita baru baca tadi, ada 5 pengajaran. Ustaz sebut secara ringkas. Harta yang ada pada tanganmu itu, yang telah diwasiatkan oleh bapa mereka, hendaklah diserahkan setelah mereka dewasa. Yang kedua, ayat tersebut juga memberi pengajaran, jangan serahkan harta sebelum tiba masanya. Kalau ditanya mengapa, kesimpulan yang keempat, Allah sebut, harta adalah sangat berperanan untuk menopang kehidupan. Itu sebab ia gunakan qiyamah. Seorang itu baru boleh bangun, tegak, berdiri, bila mereka itu ada harta. Qiyam maknanya tegak, berdiri. Itu sebabnya orang miskin, orang yang papa, kedana, mereka berjalan pun tidak begitu gagah kalau tidak ada harta. Sampai begitu Allah Subhanahu wa ta'ala gunakan istilah. Mengapa harta itu tidak boleh diserahkan kepada anak yatim sebelum masanya, sebelum mereka dapat mentadbir sendiri? Karena harta itu adalah qiyamah. Qiyamah maknanya yang boleh menopang kehidupan seseorang. Itu maksudnya. Kemudian harta yang kita gunakan untuk menyara mereka makan, minum, pakaian, dan biaya persekolahan, hendaklah diambil daripada hasil harta yang kita perolehi. Apa makna hasil, Pak Ustaz? Ini memberi isyarat. Bukan dari harta pokok itu yang kita sara anak tersebut. Ini memberi isyarat. Harta yang kita pegang milik ayahnya yang telah meninggal itu, hendaklah kita usahakan, kita laborkan hasil pelaburan itu yang kita sara anak-anak yatim tersebut, sehingga modal asalnya itu tidak berkurang. Ini boleh kita lihat dari istilah fiha, bukan minha. Dalam bahasa Arab, fiha di dalamnya berbeza dengan minha, daripadanya. Fiha maknanya
dalam harta tersebut. Ia membawa makna keuntungan setelah harta itu dilaburkan. Allah tidak menggunakan istilah minha, hendaklah kau sara anak itu dari duit tersebut. Kalau dari, maknanya dari modal itu. Akhirnya bila anak tersebut dewasa, maka berakhirlah harta tersebut. Itu rahasia. Itu sebabnya untuk menafsirkan Al-Quran, di antara syaratnya kita mesti tahu bahasa Arab dengan kaedah-kaedahnya. Itulah rahasianya. Warzuquhum fiha. Berilah rezeki untuk menyara anak yatim di dalamnya. Di dalamnya maknanya setelah duit itu kita putar, running, kita laburkan hasil itu, keuntungan itu kita gunakan untuk menyara mereka. Bukan warzuquhum minha. Berilah mereka itu saraan daripada duit yang ditinggalkan ibu oleh bapaknya. Bukan minha, tapi fiha. Allahu Akbar. Quran penuh dengan rahasia-rahasia seperti itu. Dan yang kelima, kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat di atas. Anak yatim hendaklah dilayan dengan lemah lembut. Jangan dilayan dengan kasar. Itu sebabnya ayat tersebut diakhiri dengan waqulu lahum qaulan ma'rufa, dan bercakaplah dengan anak-anak yatim dengan perkataan yang ma'ruf, yang baik-baik. Jangan dikasari. Sebagaimana larangan Allah dalam surat Ad-Duha. Fa'ammal yatim. Adapun terhadap anak yatim, jangan kamu hardik. Malah kalau kita lihat dalam tafsir surat Ad-Duha, sila lihat kalau ada kitab tafsir Al-Quran juz 30, juz amma. Ustaz ada jelaskan di situ. Fa'ammal yatima fala taqhar. Terhadap anak yatim, jangan kamu bentak. Taqhar, bentak, berkata kasar. Malah ada bacaan yang lain. Fa'ammal yatima fala taqhar. Ta dengan kaf kecil. Yang pertama qaf titik 2. Jangan bentak. Ada bacaan yang kedua, fa'ammal yatima fala taqhar. Taqhar dengan maksud terhadap anak yatim, jangan kamu bermasam muka. Buat anak yatim itu macam anak sendiri. Layan. Okey, itu 5 kesimpulan dari ayat yang kelima. Kita teruskan dengan ayat berikut. وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ فَإِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا. Perhatikan terjemahan harfiah. Dan ujilah anak yatim itu sampai mereka cukup umur untuk kawin.
yakni setelah mereka baligh, cukup umur untuk kawin. Setelah mereka baligh, mereka hendaklah diuji sebelum harta pusaka bapaknya itu diserahkan. Kemudian jika menurut pandanganmu mereka telah cerdas, pandai memelihara harta, maka serahkanlah kepada mereka harta-hartanya. Baru boleh diserahkan. Janganlah kamu makan harta anak yatim lebih dari batas kepatutan, dan jangan kamu tergesa-gesa membelanjakannya sebelum mereka dewasa. Barang siapa di antara pemelihara itu mampu, ini orang yang memelihara anak yatim itu termasuk orang yang mampu, maka hendaklah ia menahan diri dari memakan harta anak yatim itu. Dan barang siapa yang miskin, memang hidupnya miskin, tapi pada masa yang sama dia juga diamanahkan untuk memelihara anak-anak yatim, maka boleh ia makan harta itu menurut yang patut, yang ma'ruf. Kemudian apabila kamu menyerahkan harta kepada mereka, maka hendaklah kamu adakan saksi-saksi tentang penyerahan itu bagi mereka. Dan cukuplah Allah sebagai pengawas atas persaksian itu. Hadirin dan hadirat, untuk ayat ini pula ada 6 pengajaran yang dapat kita ambil. Kalau tadi 5, dari ayat ini ada 6 pelajaran atau pengajaran, iktibar, kesimpulan. Yang pertama sekali, harta hendaklah diserahkan bila anak yatim itu sudah mampu, pandai berfikir untung ruginya, dalam mentadbirkan harta. Itu maksudnya mampu. Ustaz ulang sekali lagi. Yang pertama, anak yatim tersebut hendaklah diuji dahulu sebelum harta mereka itu diserahkan. Uji dulu. Baru yang kedua, serahkan harta itu bila mereka sudah mampu. Maknanya pandai mentadbir harta. Running harta. Boleh membawa keuntungan ke atau kerugian. Yang ketiga, ketika menyerahkan harta pusaka tersebut, hendaklah ada saksi yang menyaksikan harta itu benar-benar telah diserahkan. Mesti ada saksi. Hanya saja para fuqaha, ulama fiqh berbeza pendapat. Ada yang mengatakan hukumnya wajib, ada saksi. Ada pula yang berpendapat hukumnya hanya sunat. Yang berpendapat hukumnya hanya sunat, yaitu Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Tapi majoriti jumhurul fuqaha, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, kata mereka wajib ada saksi. Pengajaran berikutnya yaitu yang kelima. Bila wali atau orang yang menjadi pemegang wasiat itu orang yang mampu, kaya, sebaiknya mereka jangan ambil harta anak yatim tersebut sebagai upah. Upah, yaitu ganjaran karena
susah payah memelihara anak yatim dan harta mereka. Tak payah ambil. Sebaiknya. Tapi berbeza dengan orang yang tidak mampu. Mereka miskin. Barangkali gaji bulanan hanya 1,200. Anak kandung saja ada 7. Ditambah pula ada 5 orang anak yatim. Dalam hal ini dia boleh ambil sewajarnya. Sewajarnya. Ma'ruf ini dia membawa makna menurut keadaan setempat. Barangkali orang yang tinggal di kota, dia perlu ambil upah barangkali lebih besar daripada kalau duduk di dusun-dusun. Itu maksudnya bil ma'ruf. Uruf itu maknanya adat, kebiasaan yang berlaku. Betul tak kos hidup di kota lebih tinggi? Harga barangan makan, pakaian lebih mahal. Tak sama dengan dusun-dusun barangkali lebih murah. Jadi orang yang memelihara anak yatim ini boleh ambil kalau dia miskin sesuai dengan keadaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf. Untuk ayat berikutnya atau ayat yang kedua tadi juga 5 pengajarannya. Ayat 5 pengajarannya. Ayat 6 juga 5 pengajarannya. Adapun ayat berikutnya, lirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur nasibam mafruḍa. Ayat ini lain lagi. Ikuti terjemahannya. Bagi laki-laki ada hak bahagian dari harta peninggalan ibu bapa dan kerabatnya. Bila itu anak laki-laki. Dan bagi anak-anak perempuan ada hak bahagian pula dari harta peninggalan ibu bapa dan kaum kerabat mereka. Sebagaimana laki-laki, perempuan juga ada hak dari harta peninggalan bapaknya itu. Baik banyak atau sedikitnya menurut bahagian yang telah ditetapkan. Kalau ditanya mengapa Ustaz ayat ini turun? Apa asbabun nuzulnya? Coba dengar baik-baik. Seorang Ansar yang bernama Aus bin Thabit meninggal dunia dan dia meninggalkan banyak harta dari kalangan Ansar, yaitu orang Madinah, bukan Muhajirin. Nama lelaki Ansar yang meninggal itu adalah Aus bin Thabit. Dia punya istri atau balu yang bernama Ummu Kahlah. Ummu Kahlah itu balu yang ditinggalkan dan punya 3 orang anak wanita. Ketiga-tiganya perempuan. Begitu Aus bin Thabit wafat,
semua hartanya diambil oleh sepupunya, sepupu Sabit, yaitu anak daripada uncle-nya yang bernama Suaid dan Arfatah. Suaid dan Arfatah, kedua-duanya sepupu yang meninggal. Ambil semua harta. Sedikit pun harta tersebut tidak diberi kepada Ummu Kahlah. Juga 3 anak perempuannya tak dapat sedikit pun. Karena di zaman jahiliyah memang macam itu. Wanita tidak berhak menerima harta peninggalan si mati. Apakah itu bapaknya yang mati atau suaminya yang mati? Wanita tidak berhak. Kedudukan wanita di zaman jahiliyah sangat rendah. Sebab mereka di pihak yang lemah. Tidak dapat mempertahankan suku, kaum bila terjadi peperangan. Malah setengah riwayat ada yang mengatakan apabila isteri seseorang meninggal dunia, bila seseorang meninggal dunia, tinggal balunya atau jandanya atau balunya, maka balunya itu bukan saja tidak layak menerima harta pusaka peninggalan suaminya, malah dirinya menjadi pusaka. Adik-beradik suaminya yang meninggal dunia boleh memiliki istrinya sesuka hati, secara bergilir-gilir. Begitu kedudukan wanita di zaman jahiliyah sebelum kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan saja tidak layak, tidak berhak menerima harta pusaka, malah diri mereka menjadi bahan atau barangan yang dipusakai oleh adik-beradik si mati. Oleh sebab itu kita bersyukur dengan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah merubah totally adat istiadat Arab jahiliyah kepada peraturan hukum hakam yang baru. Itu sebabnya umat Islam, khasnya muslimat, kalau disuruh tutup aurat, tutup saja aurat. Kalau disuruh supaya taat pada suami, taat saja pada suami, selagi tidak bercanggah dengan ajaran agama. Jangan banyak songeh. Kalaulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak datang, kita tak tahu macam mana nasib kita hari ini. Khasnya kaum wanita. Tapi wujud hari ini, banyak dari kalangan umat Islam yang mempertikaikan peraturan-peraturan dalam Islam tentang wanita. Padahal Islam telah mengangkat martabat mereka. Malah dalam Al-Quran ada surah namanya Suratun Nisa. Surah wanita-wanita. Tak ada pun Suratul Rijal, surat laki-laki, tak ada. Begitu cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengangkat martabat wanita. Kita pula mendakwa bahwa Islam telah menyusahkan, Islam telah menghina, menyusahkan kaum wanita. Semuanya itu berpunca daripada ceteknya ilmu dan tak tahu sejarah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pejuang. Apakah kita suka
Sebagaimana amalan orang-orang kafir terdedah, mendedahkan aurat. Bila berada di tepi pantai, macam tak ada pakaian langsung. Apakah ingin jadi manusia seperti itu? Kita bila mengamalkan Islam, kita jadi terhormat. Sebabnya Ustaz tertarik dengan istilah. Bila kita beli buah-buahan, buah lai ke, apple ke, dan yang sebangsa dengannya, mana yang lebih tinggi harganya? Menggambarkan ketinggian harga antara yang telanjang begitu saja atau yang berbalut, dibalut dengan alat pembalut. Apple ke, buah pir ke, buah lai ke, orang akan pilih yang berbalut. Karena yang berbalut ini biasanya tinggi nilainya. Bukan yang telanjang bulat, yang dihinggapi oleh lalat, dihinggapi oleh macam-macam serangga. Satu perumpamaan yang cantik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Lalu Ummu Kahlah setelah diperlakukan seperti itu datang pada Nabi. Ya Rasulullah, saya adalah Balu Aus bin Sabit. Suami saya ada tinggalkan harta. Tapi sepupu suami saya yang bernama Suwaid dan Arfatah ambil semuanya. Kami dan anak saya 3 orang wanita tak dapat 1 sen pun. Macam mana ya Rasulullah? Nah, kata ulama tafsir, sempena peristiwa itulah maka turun ayat ini. Bahawa laki-laki ada bahagian tertentu, wanita juga ada bahagian tertentu dari peninggalan seseorang yang telah meninggal dunia. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat di atas ialah bahawa keluarga yang ditinggalkan, yakni ahli waris, termasuk suami, termasuk pasangannya, iaitu isteri, atau suami, kalau yang meninggal itu isteri, atau ahli warisnya itu anak-anaknya, sama ada lelaki atau perempuan, sama-sama mempunyai hak menerima harta warisan yang ditinggalkan kerabat yang wafat. Walaupun jumlahnya barangkali berbeza, sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah untuk masing-masing di dalam ayat-ayat waris atau faraid. Memang ada bezanya. Sebagaimana firman Allah, "Lidzakari mithlu hazzil unsayain." Lelaki dapat double, 2 kali ganda daripada perempuan. Tapi dapat, bukan sama sekali tak dapat. Adapun perkataan nasibam mafruḍa, iaitu bahagian yang telah ditetapkan, menunjukkan bahawa ketentuan faraid tidak boleh diubah atau dikurangi sesuka hati, tetapi mestilah mengikuti sebagaimana yang telah ditetapkan oleh syarak. Itu makna nasibam mafruḍa. Hukum faraid tidak berubah sampai hari kiamat. Kita teruskan dengan ayat berikut, yaitu ayat yang ke-8. Wa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Nah, ini satu hal lagi.
yang banyak dari kalangan umat Islam yang terlepas pandang, yaitu bila kaum kerabat yang tidak layak menerima harta pusaka turut hadir ketika pembahagian harta pusaka. Memang mereka tidak layak. Ada uncle ke yang miskin datang, aunty ke. Sedangkan yang meninggal dunia ada anak laki-laki. Itu kan semua jadi penghalang. Uncle, aunty, cousin dari mendapat pembahagian harta pusaka. Bagaimana seharusnya? Coba dengar terjemahan ayat. Dan apabila sewaktu pembahagian itu, maknanya pembagian harta pusaka, hadir kaum kerabat, hadir anak yatim dan orang miskin, maka berilah mereka dari harta itu sekadarnya dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang baik-baik. Apa dia pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini? Ustaz simpulkan ada 4 kesimpulan. Dari ayat tersebut kita dapat ambil hukum atau kesimpulan yang pertama. Jika hadir kaum kerabat, maksudnya kaum kerabat yang tidak layak menerima pembahagian harta pusaka, pengajaran yang kedua, kita digalakkan supaya memberi mereka hadiah, sedekah. Masing-masing yang menerima harta pusaka itu keluarkan sedikit hadiah kepada kaum kerabat yang tidak layak menerima harta pusaka. Pengajaran yang ketiga, kita hendaklah mengeluarkan kata-kata yang baik ketika menghadiahkan atau sedekah sesuatu kepada kaum kerabat yang tidak layak menerima pusaka. Pak Cik, ini ya RM100. Ini yang saya termampu. Ambillah ikhlas untuk uncle, untuk aunty, untuk anak yatim. Jangan keluar kata-kata yang kesat. Ketika pembahagian diadakan dan kita tahu ada uncle, aunty, anak yatim turut hadir. Pengumuman. Bagi yang merasa tidak layak menerima harta pusaka, sila balik, sila keluar. Itu macam mana sakit hatinya kaum kerabat yang miskin bila dengar ucapan seperti itu. Menyakitkan hati. Sudahlah tak mau bagi pula, mereka seolah-olah diusir. Jangan. Itu pengajaran. Lihat cantiknya ajaran agama. Dan yang keempat, Islam sangat mengutamakan silaturahim. Apalagi uncle, aunty, sepupu. Semua mereka adalah termasuk silaturahim khasah. Silaturahim terbagi dua. Ada silaturahim am, iaitu Muslim dengan Muslim lain. Tak kira apa suku bangsa. Itu silaturahim am. Ada yang nama silaturahim khasah. Khas, iaitu ada hubung kaum. Silaturahim kaum kerabat. Uncle, aunty, cousin, dan lain-lain. Itu hendaklah diutamakan daripada silaturahim am. Okey, kita teruskan dengan ayat second last. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا.
Hendaklah takut kepada Allah. Orang-orang yang seandainya meninggalkan di belakang mereka anak-anak yang lemah, yang mereka khawatir terhadap kesejahteraan mereka. Oleh sebab itu, hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka mengucapkan perkataan yang benar. Nah, ayat ini pula ada dua pengajaran yang dapat kita ambil. Yaitu khas kepada para wali atau wasi, orang yang memegang wasiat. Pertama sekali, wali atau wasi yang memelihara anak yatim perlu ada rasa takut dan bimbang. Terhadap zuriat yang mereka tinggalkan. Sama ada ayah, terhadap anak-anak mereka yang masih hidup, atau pemegang wasiat. Mereka sebelum mati perlu ada rasa bimbang terhadap anak-anak mereka yang lemah ekonominya. Lebih-lebih lagi lemah dalam ilmu agamanya, pegangan agamanya. Mesti ada rasa bimbang. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang meninggalkan ahli keluarganya dalam keadaan berkecukupan. Ustaz ulang. Orang yang meninggalkan ahli keluarganya dalam keadaan berkecukupan, itu adalah lebih baik daripada dia meninggalkan keluarganya dalam keadaan kemiskinan. Sebab ini ada kaitannya dengan maruah. Bila balu yang dia tinggalkan, bila anak-anak yang ditinggalkannya dalam keadaan miskin, ada tak kemungkinan mereka itu akan mengadu pada orang lain? Minta sana, minta sini. Sedangkan bapaknya dulu suka enjoy menggunakan harta pada perkara-perkara yang tidak perlu. Atau menyerahkan hartanya banyak-banyak kepada wakaf ke, kepada infak ke. Memang dari satu sudut bagus, tapi dia tak fikir tentang anak-anaknya yang akan ditinggalkannya, yang nanti akan hidup melarat, mengemis sana, mengemis sini. Betul tak si mati juga akan dapat nama yang kurang baik? Betul tak ada kemungkinan maruahnya menjadi tercalar? Lainlah halnya memang miskin. Itu maksudnya, mesti ada kebimbangan itu. Yang kedua, pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat tadi. Selain merasa takut dan bimbang terhadap anak-anak yang ditinggalkan, mereka hendaklah bertakwa kepada Allah dan mengeluarkan kata-kata yang manis. Para wali atau wasi disuruh agar senantiasa bertakwa kepada Allah dan mengatakan perkataan-perkataan yang benar, terutama ketika akan wafat. Mungkin kita akan keluarkan kata-kata wasiat. Jangan sampai dia meninggalkan wasiat. Jangan sampai dia meninggalkan wasiat
yang tidak adil. Mereka seharusnya memperlakukan anak-anak yatim sebagaimana mereka memperlakukan anak kandung sendiri. Sebabnya dalam bab wasiat, kita tak boleh berwasiat lebih daripada sepertiga. Ketika akan meninggal dunia, aku ingin wakaf hartaku ini setengah daripadanya atau seluruhnya untuk pembinaan masjid anu. Dia sedikit pun tak bimbang anaknya nanti dalam keadaan kefakiran. Tak boleh. Wasiat perlu keluarkan kata-kata yang adil. Itu maksudnya. Nah, kita sampai kepada bahagian yang terakhir, ayat yang ke-10 untuk hari ini. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Tolong dengar baik-baik terjemahan ayat ini. Ini satu warning, amaran keras daripada Allah. Orang yang makan harta anak yatim secara zalim. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu telah menelan api neraka, telah menelan api sepenuh perutnya. Setiap mereka makan, seolah-olah mereka telah makan api, penuh perutnya. Dan mereka akan masuk ke dalam api neraka menyala-nyala. Beberapa pengajaran yang dapat diambil dari ayat ini pula, yaitu 3 pengajaran. Pertama, jangan makan harta pusaka secara curang. Sebab akibatnya masuk neraka. Kalau Allah dah gunakan makan harta anak yatim secara curang, sama dengan kita makan api, macam itulah. Betapa bahayanya bila curang. Ya, saya tak makan. Cuma saya gunakan untuk beli tayar kereta. Saya tak makan harta anak yatim. Cuma saya beli untuk petrol. Kemana-mana saya nak pergi. Yang dilarangkan tu makan. Ini salah lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala bila gunakan istilah makan, dia membawa makna yang luas. Iaitu kita manfaatkan harta anak yatim untuk kegunaan diri. Kita beli sepatu ke untuk kita pakai? Kita beli minyak ke untuk kita pergi dengan kereta kita ke mana-mana? Kita repair kereta dengan guna harta anak yatim. Semua itu kan kita tidak makan. Tapi semua termasuk. Walaupun bunyi ayat, jangan kamu makan harta anak yatim. Istilahnya makan mencakupi seluruh manfaat yang kita ambil. Satu. Yang kedua, tidak termasuk ke dalam orang yang berbuat zalim terhadap anak yatim bila kita ambil secukupnya. Tadi kita dah sebut. Kadang-kadang wali atau wasi, pemegang wasiat, orang-orang kaya, kita dah sebut tadi. Kepada mereka tak payahlah ambil harta anak yatim. Tapi ada kemungkinan yang meninggal ini kaya dari kalangan adik-beradik.
Tapi adik-beradik yang lain tu semuanya miskin. Anak pula banyak, 5 orang. Income-nya bulanan hanya 700, 1000, 1200, anak 5. Anak yatim yang dia pelihara pula 5 orang. Dia dibolehkan untuk mengambil secukupnya. Maknanya sewajarnya. Itu tak mengapa. Itu maksudnya. Dan terakhir yang ketiga, pengajaran yang dapat dia ambil. Rupanya makan harta anak yatim secara zalim. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi, dia termasuk dosa besar. Dari mana kita dapat tahu hukumnya dosa besar? Karena ancamannya neraka. Sebab dalam ilmu usul disebut, sesuatu hukum itu termasuk dosa besar, tak semestinya dinamakan oleh Nabi sebagai dosa besar. Nah, kadang-kadang dengan menggunakan istilah la yahillu, tidak halal, orang beriman atau Muslim tidak berteguran dengan Muslim lain lebih dari 3 hari. Jumpa lain masing-masing mengelak dosa. Sebab Nabi gunakan la yahillu li muslim ay yahjura akhahu fawqa 3 layalin. Yang kedua, diancam dengan kutukan atau laknat Allah. Itu juga boleh membawa kepada dosa besar, bukan dosa kecil. Ustaz buat contoh, laknatullahi 'ala rashi wal murtashi. Allah mengutuk orang yang memberi rasuah dan orang yang mengambil rasuah. Tak ada pun kata dosa besar. Tapi dengan penggunaan Allah laknat, Allah kutuk. Laknat maknanya Allah jauhkan dia daripada rahmat dan kasih sayang Allah. Nah, yang ketiga juga termasuk dosa besar. Masuk neraka orang-orang yang suka mengumpat dan memfitnah. Dosa besar. Atau dengan kata lain, tidak akan masuk syurga. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Apa hukum memutuskan silaturahim? Dosa ke? Yes, dosa. Besar ke kecil? Besar. Sebab dia diancam dengan tidak masuk syurga. Demikianlah terhadap makan harta anak yatim. Allah gunakan istilah makan macam dia makan api. Dan dia akan dimasukkan ke dalam api neraka. Itu memberi makna hukum memakan harta anak yatim secara curang adalah dosa besar. Na'udzubillahi min dzalik. Baiklah bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, itu sesi yang pertama, yaitu pencerahan tentang topik apa tadi topik kita? Serahkan harta anak yatim dan syarat-syaratnya dan hukum hakam tentang faraid. Siapa yang ingin mendalami masalah faraid, sila belajar ilmu fiqh. Sebab kita pada kesempatan ini belajar tafsir. Hanya garis besarnya saja. Berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan daripada jemaah. Ustaz impun di sini ada 3 pertanyaan. Pertanyaannya berbunyi, pada suatu hari, Pak Ustaz, saya diajak oleh kawan untuk menghadiri ceramah agama, majlis ilmu. Kemudian saya setuju. Tetapi setengah jam kemudian, sesudah menyatakan persetujuan, saya rasa tak boleh pergi. Lalu saya katakan kepada kawan bahawa
saya sakit perut secara menipu, padahal tak sakit. Apakah saya berdosa, Pak Ustaz, kepada Allah atau saya berdosa kepada kawan saya? Mohon pencerahan. Okey. Hadirin dan hadirat, berdusta adalah termasuk dosa. Mungkir janji, ada kemungkinan kita mungkir janji terhadap Allah. Sebab Allah berfirman pada ayat 60 dari surat Yasin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah berjanji denganmu, hei anak cucu Adam? Perkataan ahdun itu makna asalnya janji. Al-ahdu. Walaupun dalam terjemahan barangkali, bukankah kami atau aku telah memerintahkan kepadamu, hei anak cucu Adam, agar kamu jangan ikut syaitan. Jangan sembah syaitan. Dan syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu. Itu maknanya bila kita ikut Allah suruh salat, kita tak salat. Dah mungkin janji terhadap Allah. Allah suruh tutup aurat. Kalau kita dedah aurat di khalayak ramai, maknanya kita telah mungkin janji dengan Allah. Dan kadang-kadang kita mungkin janji dengan sesama manusia. Kita janji tidak datang, lalu kita tak datang. Ditambah pula, kita buat alasan dengan cara berbohong. Maka bertambah-tambahlah dosa kita. Apa hukum berbohong? Yang dalam bahasa Arab kizib. Al-kizbu. Bohong. Dusta. Lawan dari bohong dusta adalah as-sidqu. Siddiq. Berkata benar. Itu sebabnya sifat wajib bagi setiap rasul. Pertama sekali siddiq. Berkata benar. Bersikap benar. Baru amanah tabligh fatanah. Mengapa nomor satu? Karena as-sidqu itu sangat mustahak dalam agama. Sama ada berbuat sesuatu yang benar atau bercakap sesuatu yang benar. Itu sangat mustahak. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalaulah sifat utama para rasul itu siddiq, ia membawa makna rasul tak boleh bohong. Lawan siddiq adalah bohong. Kita pula bohong. Sudahlah mungkir janji. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut ada 3 tanda-tanda orang munafik. Ayatul munafiqi thalathun. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Iza hadatha kadzaba. Bila dia bercakap dia bohong. Allahu akbar. Dari banyak sisi bohong itu sangat dibenci dalam Islam. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi oleh orang yang insaf terhadap dosa yang dia telah lalu lakukan, berjudi, berzina, minum arak,
Lalu dia minta supaya nasihat Nabi. Ya Rasulullah, dulunya saya begini, begini, begini. Bermacam-macam dosa yang telah saya lakukan. Apa nasihat Tuhan? Coba dengar nasihat Nabi. La takzib. Jangan bohong. Nabi cakap itu saja. Lalu Nabi suruh pergi. Kata ulama hadis, kata Nabi, pesan Nabi kepada pelaku dosa itu jangan bohong, membuat dia nanti akan jadi orang baik bila sifat itu dia pegang sungguh-sungguh. Ketika dia akan berzina, dia ingat. Nanti macam mana kalau Nabi tanya, sedangkan Nabi kata tak boleh bohong. Setiap dia akan minum arak, teringat lagi, Nabi kata jangan bohong. Macam mana nanti? Kamu masih minum arak ke? Aku tak boleh bohong. Setiap dia akan berjudi, setiap dia akan mencuri, dia akan teringat, jangan bohong. Lihat tu kesan daripada tidak berbohong, membuat orang itu jadi baik sebaik-baiknya. Oleh sebab itu, bohong ciri-ciri pertama orang munafik. Bohong adalah sifat yang sangat tercela. Sebab ia lawan daripada siddiq. Kelebihan siddiq berkata benar itu terserlah. Mengapa Abu Bakar mendapat gelaran as-siddiq? Siddiq adalah gelaran yang paling tinggi setelah atau di bawah Nabi. Itu sebab ketika menyebut orang-orang yang telah mendapat nikmat dan merekalah berada di atas jalan yang lurus, Allah sebut Nabiyin, Siddiqin, Syuhada dan Salihin. Hanya saja secara ringkas Ustaz tidak sebut. Dosa berbohong pada kawan tadi, itu bukan dosa anda kepada Allah, tapi dosa anda kepada kawan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Az-zulmu thalatha." Hadis riwayat Imam Muslim. Zalim itu ada 3 jenis. Yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, yaitu dosa syirik. Yang kedua, dosa-dosa yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, yaitu dosa-dosa kepada Allah selain syirik. Allah boleh maafkan walaupun dia mati tak sempat taubat. Ala masyiatillah, terserah pada Allah. Dua dosa ini tertera pada ayat 48 dari surat An-Nisa. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Itu dosa pertama tadi. Dan Allah akan ampun dosa selain syirik bagi orang yang dia kehendaki. Kecuali orang yang buat syirik, dia tobat pada Allah sebelum dia mati. Itu bab lain. Tapi bila mati dalam keadaan syirik, tiada maaf bagimu. Okey. Apa yang satu lagi Pak Ustaz? Zalim yang ketiga ialah zalim yang Allah berlepas diri daripadanya. Allah tak mau campur. Iaitu zalim manusia kepada manusia lain. Kejahatan manusia kepada manusia lain. Dia mencuri duit orang, dia berbohong pada orang lain, dia memfitnah orang lain. Itu dosanya kepada sesama manusia. Allah tidak akan ampun dosa itu. Ya Allah, ampunkanlah, saya pernah berbohong pada si fulan, saya pernah curi duitnya ya si fulan. Allah kata, kamu minta ampunlah kepada orang berkenaan yang telah kamu zalimi. Itu bukan dosamu padaku. Macam mana pula aku tidak ampun kamu?
minta maaflah kepadanya. Jadi, ringkasnya, berbohong kepada seseorang, menipu seseorang, tak sakit perut, lalu dikatakan sakit perut, itu menipu, berbohong. Anda mesti minta maaf pada kawan tadi. Minta maaf kawan, saya telah begini-begini, cakaplah. Insya Allah, hanya dengan cara demikian, baru dosa kita terhadap manusia akan dihapuskan oleh Allah jika orang berkenan memaafkannya. Persoalan yang kedua, Pak Ustaz, kawan saya kata perarakan Maulidir Rasul itu berarak adalah bukan cara Islam. Saya jadi confused, Pak Ustaz. Sebab ada setengah kata boleh, sebagian yang lain kata tak boleh, berarak-arak sempena Maulidir Rasul. Saya jadi confused, Pak Ustaz. Tolong beri sedikit pencerahan. Hadirin dan hadirat, kita dah biasa dengar perkara ini. Cuma bila kita bawa perbuatan tersebut, bila ditinjau dari sudut agama, menurut perspektif Islam, adakah perarakan-perarakan itu dianjur oleh Nabi? Kurun yang terbaik, 3 kurun pertama, yang hidup ketika itu, sahabat Nabi, tabi'in dan atba'ut tabi'in, yang Nabi pernah sebut, khairun nas qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia, manusia yang hidup pada kurunku, maknanya 100 tahun pertama keislaman. Kemudian kurun berikutnya tabi'in, kemudian kurun berikutnya atba'ut tabi'in. Dari sudut apa kebaikan mereka? Yaitu dari sudut amalan agama mereka. Akidah mereka murni tanpa bercampur syirik. Cara beribadat mereka 3 kurun pertama betul-betul ikut cara Rasul. Tidak ada menambah sini, menambah situ dalam beribadat. Akhlak mereka mulia belaka. Atas dasar itu mereka disebut oleh Nabi sebagai kurun yang terbaik. Bukan karena pembangunannya, pencakar langitnya, bukan. Tapi karena pegangan agama. Timbul pertanyaan. Setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali rayakan ke bulan Rabiul Awal sempena kelahiran baginda dengan berarak-arak, dengan makan-makan besar, tombang lembu, kambing, makan bersama. Lalu buat pula majlis marhaban, selawat. Ada tak? Tak ada. Kurun berikutnya, tak ada. Kurun berikutnya juga tak ada. Jadi siapa yang kita ikut sebenarnya? Mengadakan perarakan-perarakan sempena Maulidir Rasul. Dalam sejarah, ia muncul setelah tahun atau abad yang ketiga, yang dilakukan oleh kerajaan Fatimiyah di Mesir. Siapa kerajaan Fatimiyah, Pak Ustaz? Mereka adalah kerajaan Syiah. Bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Syiah. Bermula pada kurun ketiga. Kurun terbaik, 3 kurun pertama tak ada buat. Lalu kita tidak ikut yang mana? Cara menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
yaitu dengan mengingat ajarannya, melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Bersalawat kepada Rasul, bersalawatlah setiap hari. Rasul suruh dalam hadisnya, man salla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Ketika turun ayat 56 dari surat Al-Ahzab, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi Muhammad. Oleh sebab itu, hai orang-orang beriman, bersalawatlah dan beri salamlah kepada baginda. Ketika ayat itu turun, sahabat bertanya, Ya Rasulullah, Tuhan telah ajar kami bagaimana memberi salam kepada Tuhan, yaitu Assalamu alayka ya ayuhan Nabi atau ya ayuhan Rasul. Selamat sejahtera untuk Tuhan, ya Rasulullah. Wa kaifa nusalli alaik? Macam mana cara kami bersalawat kepada Tuhan? Nabi jawab ringkas saja. Qul Allahumma salli ala Muhammad. Katakan saja, ya Allah, berilah kesejahteraan kepada Nabi Muhammad. Yang paling lengkap yaitu salawat Ibrahimiyah, sebagaimana yang kita baca pada penghujung tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim sampai innaka Hamidum Majid. Itu salawat yang diajar oleh Nabi. Setiap hari, bukan sempena bulan Rabiul Awal saja. Lebih-lebih lagi salawat pada hari Jumaat. Yang perlu kita ingat, Nabi Muhammad bukan hanya bulan Ramadan, khasnya 12 Rabiul Awal. No, kita mesti ingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap hari sepanjang tahun. Bukankah ketika kita akan masuk tandas, kita akan dahulukan kaki kiri? Siapa yang suruh? Nabi Muhammad. Apa doa yang kita baca? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Siapa yang suruh? Nabi Muhammad. Bila keluar dari tandas dengan kaki ini, bacaan ini. Ketika akan masuk masjid, bacaan ini dengan kaki ini. Ketika akan makan, akan minum, baca bismillah. Pastikan dengan tangan kanan. Ketika akan keluar rumah, tutup aurat. Jangan sampai dedahkan aurat. Ingat-ingat semua itu sama dengan kita ingat Nabi Muhammad. Itu maknanya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di antara bukti cinta seseorang kepada pihak lain akan membuat dia senantiasa ingat kepada orang tersebut. Ingat pada Allah. Kita senantiasa ingat hukum hakam Allah. Bukan ketika umrah atau haji di Mekah saja. Rajin untuk salat berjamaah. Khasnya laki-laki. Balik juga mesti macam itu. Itu maknanya senantiasa ingat pada Allah. Begitu juga kepada Rasulullah. Kita hendaklah senantiasa ingat pada Rasulullah setiap hari. Jangan berbohong, jangan khianat, jangan berdusta. Semuanya itu karena kita ingat kepada Allah. Ingat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingat pada Rasul maknanya ingat pada ajaran Rasul. Itu jawaban Ustaz secara ringkas. Jadi betul kata teman Anda, itu bukan cara Islam untuk cinta, sayang dan menyanjung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu bukan cara Islam berarak-arak. Cara Islam yaitu ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa dalam kita berbuat selagi hayat di kandung badan.
Okey, pertanyaan terakhir yang ketiga. Pak Ustaz, mengapa di dalam Al-Quranul Karim, khasnya surat Ar-Rahman, Allah sebut berulang-ulang kali, sampai 30 kali lebih, dalam surat Ar-Rahman yang hanya ayatnya 70 lebih. 30 diulang-ulang ayat yang sama, 33 kalau tak salah, atau 35 dari 70. Betul tak itu bermakna separuh? Allah ulang-ulang ayat yang sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Ini dusta. Allah Subhanahu wa taala bertanya terhadap nikmat Tuhan kamu berdua, yang mana lagi yang kamu akan dustakan? Yang kamu berdua akan dustakan. Siapa makna berdua di sini, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Dan satu lagi, Allah menyebut pada ayat 54 kalau tak salah, surat Ar-Rahman juga, siapa yang takut kepada Tuhan mereka, bagi mereka dua syurga. Apa pula makna dua syurga, Pak Ustaz? Mohon pencerahan. Okey, ini jawabannya. Allah Subhanahu wa taala tujukan surat Ar-Rahman ini kepada dua jenis makhluk, yaitu jin dan manusia. Jin dan manusia. Sebab matlamat dua makhluk Allah ini dicipta adalah sama, yaitu agar beribadat pada Allah. Lihat ayat 56 surat Az-Zariyat. Apa Allah Subhanahu wa taala sebut? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Lalu kedua-dua makhluk tersebut dicipta oleh Allah, diberi oleh Allah nikmat, makan, minum dan lain-lain. Siapa dua makhluk tersebut? Yaitu manusia dan jin. Yang diusir oleh Allah dari syurga, akhirnya turun ke bumi. Semua kita tahu. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka, "Hei manusia dan jin, terhadap nikmat-nikmatku yang mana lagi yang kamu dustakan?" Addressnya, khitabnya, sasarannya adalah kuma, kamu berdua itu, makhluk jin dan makhluk manusia. Oleh sebab itu, dalam Quran disebut manusia dan jin dalam surat Ar-Rahman sendiri. Nah, sekarang sudah terjawab. Cuma hadirin dan hadirat, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Ada riwayat bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah membaca surat Ar-Rahman di hadapan para sahabat. Nabi ulang-ulang fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, dari awal hingga akhir semuanya senyap, diam. Apa kata Nabi? Wallahi, demi Allah, aku pernah baca surat Ar-Rahman ini di hadapan makhluk jin, masyarakat jin. Aku pernah baca. Sebab kita perlu tahu, pengutusan Nabi Muhammad bukan hanya untuk manusia, tapi juga untuk jin. Nabi pernah berdakwah kepada makhluk jin. Ketika aku membaca surat Ar-Rahman di hadapan mereka,
makhluk jin, masyarakat jin. Setiap aku baca ayat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, setiap aku baca fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mereka jawab la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Tidak ada satu pun nikmat Engkau ya Allah yang kami dustakan. Segala puji-pujian untukmu. Masyarakat jin jawab, mengapa kamu tidak jawab macam itu? Wallahi, masyarakat jin lebih baik daripada kamu. Begitu kata Nabi. Ini menguatkan lagi bahawa kamu berdua itu sama ada manusia atau jin. Itu sebabnya Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz. Ya, tak nampak pula di sini. Iaitu buku Pedoman Salat. Ada beberapa ayat Al-Quran yang kita hendaklah memberi respon bila dibaca. Termasuk fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, kita hendaklah beri respon, jawab. La syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Tidak ada satu pun nikmatmu yang kami dustakan. Segala puji-pujian hanya milikmu, ya Allah. Yes, itu dia reaksi atau respon yang kita perlu sebut setiap mendengar fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Adapun bagi orang yang takut kepada Allah, bagi mereka adalah dua syurga. Ada yang mengatakan dua syurga itu ada syurga untuk jin, ada syurga untuk manusia. Dia dua syurga yang berbeza. Ada pula yang mengatakan dua syurga. Syurga yang pertama untuk orang yang melaksanakan perintah-perintah Allah. Dan syurga yang kedua untuk orang-orang yang menjauhkan larangan-larangan Allah. Ada sungguh banyak terjemahan atau tafsiran dari dua syurga itu. Cuma kita dinasihatkan dalam bab akidah syurga neraka. Jangan bahas terlalu jauh sebab dia termasuk perkara ghaib. Kalau Allah kata dua syurga, dua lah. Malah ada pula yang mengatakan dua syurga itu bagi orang yang takut pada Allah, dia akan mendapat syurga Aden dan syurga Naim. Syurga ada 8 macam. Ada 8 nama syurga Aden, Jannatu Adnin, ada juga syurga Naim. Semua terjemahan itu atau tafsiran itu adalah boleh kita ambil kira. Cuma secara detail kita serahkan kepada Allah. Cuma nasihat Ustaz, yang paling penting itu pastikan kita termasuk orang yang layak masuk syurga Allah. Ustaz kira cukup sampai di situ dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan terakhir kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah mempelajari ayat 5 hingga ayat 10 dari surat An-Nisa yang membahas tentang pembahagian harta pusaka dan bagaimana hendaknya sikap kami ketika memelihara anak-anak yatim. Oleh sebab itu berilah kami kemampuan ya Allah untuk melaksanakan segala-galanya sesuai dengan kehendak-Mu. Dan kami yakin melaksanakan kehendak-Mu adalah mustahil dapat kami laksanakan dengan sempurna tanpa memiliki ilmu, khasnya ilmu dari Al-Quran dan ilmu dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Hindarkanlah kami, Ya Allah, daripada orang-orang yang curang dalam pembahagian harta pusaka. Lindungi kami, Ya Allah, daripada termasuk orang-orang yang suka menzalimi anak-anak yatim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.